Batu Rigis itu apa? Mana? Batu Rigis. Batu Rigis itu apa? Air terjun. Oh, air terjun. Halo guys. Dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun ke-74 tahun 2019, kami akan berpetualang menuju air terjun Batu Rigis, Padang Guci Hulu. Perjalanan kami berawal dari Desa Mono 92, Kecamatan Padang Guci Hulu, dengan menggunakan kendaraan roda 2 menuju PLTM Padang Guci 2. Selama perjalanan lebih kurang 30 menit, akhirnya kita tiba di PLTM Padang Guci 2. Dan kita harus memarkirkan kendaraan roda 2 di sini. Siapa ini jadi pemandunya ini? Bapak Dipan. Bapak Dipan. Pak, gimana nih Pak? Pernah melakukan perjalanan. Mereka tahu kalau jadi YouTuber ketika Pak. Oke guys, Gimana? kita sekarang sudah sampai di LTM Padang Guci 2. Padang Guci Hulu. Wah, ceritanya ada yang mau ngungsi nih. Selanjutnya, kita harus menelusuri jalan setapak yang ada. Air terjun Batu Rigis merupakan salah satu dari beberapa air terjun yang berada di kaki Gunung Patap, Provinsi Bengkulu. Secara geografis berada pada ketinggian sekitar 600 meter di atas permukaan laut. Dengan lokasi desa terdekat adalah Desa Bungin Tambun, Kecamatan Padang Guci Hulu, Kabupaten Kau. Hei, masih bernapas? Gimana Mas? Aman? Aman. Ini ya kan baju. Oke, kayaknya kita bentar lagi bakal nyampai ke muara air terjun Batu Rigis, dan di sini sudah tampak jalan setapak penuh pasir. Oke guys, ikuti petualangan kami hari ini. Oke sahabat, ternyata kita menemukan satu Raplesia yang sudah membangkai di sini. Ternyata memang benar di kawasan Batu Rigis ini ditemui Puspalangka Raplesia. Di sekitarnya kita lihat di situ ada tetrastigma yang menjalar hingga jauh. Ya mudah-mudahan ini nanti kita bakal temuin lagi. Sahabat pencinta alam, kita hampir 30 menit dari area parkir kita menuju air terjun Batu Rigis. Di sekitar sini sudah terlihat Sungai Padang Guci. Ini luka. Wow. Hah? Oh, pajak rupanya. Aman Pak? Aman. Pak, aman? Suaranya dong. Aman, Pak. Mas, aman Mas? Aman. Dua itu gimana aman nih? Aman. Stroberi hutan. Wah, kayaknya sedap nih. Gua pernah nemu ini di
Gunung Patah. Ya kira-kira ketinggian 2000 lebih. Jadi waktu itu kita sering makan ini. Kita hampir sampai. Oh ya benar, udah sampai di muara dari air terjun Batu Rigis, sahabat pencinta alam. Di sini udah terlihat batunya yang gede-gede. Luar biasa. Tuh. Tepat pukul 1 siang. Perjalanan kita lebih kurang 1 jam dan kita akan menuju ke arah sana untuk menyeberang. Siap-siap mau nyebrang. Ini Sungai Padang Buci. Kondisi topografi yang bergelombang dan berbukitan membuat wilayah ini memiliki banyak air terjun. Di antaranya adalah air terjun Batu Rigis. Kita memasuki kawasan hutan Batu Rigis. Dan bentar lagi kita bakal sampai ke air terjunnya, sekitar 10 menit. Airnya terlihat lebih kecil dari biasanya karena beberapa bulan di wilayah ini tidak terjadi turun hujan. Sudah mulai terlihat air terjun Batu Rigis. Selama perjalanan, kita akan menikmati view hutan hujan tropis yang masih hijau. Lokasinya terletak jauh di bagian dalam hutan, sehingga memberikan sensasi tersendiri bagi yang suka petualangan. Pada saat perjalanan menuju lokasi air terjun Batu Rigis, rindangnya pepohonan, merdunya suara alam, segarnya udara dan indahnya gemercik air yang mengalir, view batu besar menghapus haus dan letih saat kita menuju lokasi air ini. Halo, gimana Mas? Oke, mantap. Utang terbayarkan. Ya. Mantap. Mantap bos. Ini capeknya luar biasa ini. Tapi setelah melihat ini gimana menurut Mas? Bayarkan langsung. Terbayarkan. Prediksi kita hari ini gimana yuk geng? Mantap. Satu, dua, tiga. Kami dari Pemuda Padang Buci Hulu, terdiri dari 9 orang, mengucapkan Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-72 Merdeka! Nama air terjun Batu Rigis diambil dari letaknya yang berada dalam kawasan hutan Batu Rigis Padang Buci Hulu. Air terjun ini tidak sama pada air terjun pada umumnya, yang langsung jatuh dari ketinggian tertentu. Namun,
Air terjun ini mengalir deras membentuk speed yang berliku yang membelah batu besar dengan panjang sekira 15 meter. Aliran sungainya cukup deras dan berbatuan yang akan bermuara di Sungai Padanguci dengan kolam terbentuk di bawahnya sangat dalam dan luas sekitar 12 meter. Pada kolamnya terlihat airnya sangat jernih dan berwarna hijau sehingga sangat memanjakan mata. Di sekitarnya terdapat pohon-pohon besar membuat suasana di lokasi sangat sejuk dan jernih. Air terjun Batu Rigis ini mempunyai keindahan yang unik dan luar biasa.